وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Ino ayet ma rê inî dano zanayîş, Homa medhê muminan keno. Medhê ay pay ra, mesela ningan ser pay ra zikrê Homê kenî. Ve qu'ûden ronişteyî zikrê Homê kenî. Ve ala cunûbî kiştanê xo ser qeldîyenî. Yanî kiştî raşt çepî. Yanî inî zikrê Homê Teala caiz o. Merdim pay ra bikiro. Caiz o men ronişte bikiro. Caiz o men kiştanê xo ser, raştê xo ser, kiştanê xo ser biqedo zikrê Homê Teala bikiro. Di en ewqat, halatan zikrê Homê Teala yeno kerdiş. Yew jî zikir wext ke tefekur di xelq semawat, di xelq asimanan de, di xelq erd de însan tefekur bikiro. Di azametî mevatiş yew anîyeno asimanan ra, astaran ra, yew azametêk, yew qudretêk zaf vîneno. Yo ezametêk, yo qudretêk zaf vîneno. Ina o gerek beno vajo, Rabbena ma xelaqte haza batila. Ino erd, ezman, kaînat ti bê mana batil xelq nêkerd. Ti in xelq kerd û ma pê ezametî, qudretî tu vînî, tefekur di ezamet, qudretî bikirî, tu rê îtaa bikirî, tu rê îbadet bikirî, xwu bikirî layîq lutf û merhemetî tu. Xwu qehr û xezebî tu ra xwu hifz bikî. Subhaneke. Ya Rabbî, ez tenzîh tu kena, teqdîsî tu kena vatişî kafiran ra, vatişî dînsizan ra, vatişî munafiqan ra, vatişî fasiqan ra, ya Rabbî, ez tu tenzîh kena. Tu munezzeh î vatişîn ra. Feqîna ezaben nar. Ya Rabbî, tu ma ezabî cehennem ra, ezabî adir ra bixelisnî. Gerekî men wextim netîceyê zikir, zikr Homê, yanî netîceyî beno tefekur di ezametî Homê Teala, di qudretî de, di xelqî de, yanî kaînat de. Netîce, ya Rabbî, ti çîk bê mana, bê fayde çî xelq nêkerdo. Her çî, çî ku tu xelq kerdo, ci rê mana esto, ci rê fayde esto. Bê mana, bê fayde, ya Rabbî, ti çî xelq nêkerdo, gere vajo, tefekur bikiro. Tênê de gerek, ya Rabbî, ti min, ez tu tenzîh kena. Temamî vatişî dînsizan, ê muşrikan, ê kafiran, her çî çî ku layîq ezametî tu, uluhîyetî tu nîyo, ez ti tenzîh kena, temamî çîyanî çî ku naqisî, sifatî naqisî, vatişanî ra tu tenzîh kena, tu teqdîs kena. Ya Rabbî, tu min ezab cehennem ra muhafize bikî, bixelesnî. Ino zaf lazim o. Gerekî merdim netîceyê zikrî xwu de, wexto zikir kerd, zikrî xwu xelesna, gere tefekur bikiro. Di ezametî Homê de, di qudretî de, di lutf merhemetî de, di qehr û xezebî de tefekur bikiro. Wexto tefekur ke bi xwu bi xwu tenzîhî Homê Teala vatişî muşrikan, dînsan bîyar xwu vîr. Ya Rabbî, tu vatişî yin ra munezzeh î. Ez tu berî kena vatişan yin ra. xelasî xwu, necatî xwu gere biwazo. Yanî wextê zikir ke ama zikir xwu ca verda, zê xafilan gere nîbo. Gere daha wezîyetê bad zikir xwu de gere tefekur bikiro, di qelbê xwu de, di eqlê xwu de yew tefekurêk zaf xorî bikiro, sukut bikiro. Ruşd û selahê xwu biwazo. New ha pay ra bo, ha firset bi roniştê bo, paya kiştanê xwu ser qeldayê bo, mîyan cilanê xwu de bo, rakotî bo, ningî der bo, zerar nîkeno, zikir keno. Roniştim zikir keno. Îcab ke ray ra şino, pay ra gurê esto, çi esto. Zikir keno, Homay Teala hon medhî keno. New gerek di in temam haletan de merdim gerek zikrê Homê ra xafil nîbo. Ez pay ra zikir nîkirî, ez roniştîya nîkirî, ya ez qeldîya nê, çiqa di in haletan de gerek daîma zikrê Homê Teala gere bikiro. Ina tikî cîyan de zikrê Homê Teala qelbî beno. Çira pîs bo, abdestxane bo, Allah, Allah! Çarşû bo, cê necis bo, cê lew, otel bo, qehwe bî, sûk bo. Allah, Allah! Mesela minafiqê çî, huyê çî, di enî cîyan de merdim di qelbê xwu de bander bibo, zikrê Homê bikiro. Ina tikî cîyan de esto mesela, ço çin o, ceyî temîz o, tahir o. Ina o xeflet ci rê nêvirazîyo. Allah! Allah! Demek de tikî yavaş baş. Xefletî zahid bibo. Huzur ci rê virazîyo. Ci rê şeklê heq virazîyo. A çax çî gere bikiro. Zahiren, cehren bikiro ki zanî yo xêrêk, yo jî goştarî ben şino ci, beno di xêr. Çimkî qelbî keno zikir, yo jî zanî ken, ino zan û qelbî têde zikrê Homê kenî, ew zikir zaf meqbul o. Ino ew di ino zeman de ino cehren keno. Veya tikî merdim yenî pêser û vano ti Homê fîn mi vîr, ez Homê fînî tu vîr. Ina bê ma Homê Teala bifînî vîrî yewbînan. Ez tu ra beşnawî tu vanî Allah. Tu ji mi ra beşnawî vajî Allah. Ino jî di en wezîyetan de xêrî zaf, xêrî sahabî zaf o. Peyxamber mîyanî yin de sehabî ehlî suffe zikrî cehrî kerdî, mîyan yin de mendo. Yî jî yin de, Peyxamber yin de zikir kerdo, di cemaet yin roniştîyo. Di cemaeta wan de Peyxamber rûndinişt. Di cemaetî yin de Resûl Ekrem vindetên, yin de zikir kerdên, vatê Homay Teala emir mi kerdo. Ez jî digel pîya şima zikrê Homê bikirî. New ino jî şayanî sewab o. Çimkî Homay Teala von, wextê şima cehren zikrî mi kerdên, şima zikrî şima cehren elenî dana kerdiş. Wextê tu va Allah, Allah, melaîke vano û yi hadir benî. Vanî mumînen salihan, mumînen salihan. Ya Rabbî, tu bik muminêk salih, tu bik muminêk salih, yew jî zikrî keno. Zanî qelbî beno yo, tesîr ci keno, ew vengê zikir yeno, nûr zikir fekî ra vejîyen, kono goşî, goşî ra şino, kono qelbî, qelbî pê nerm beno. Ve telînu qulûbuhum îlâ zikrîllah. Homay Teala va, qelbî nerm beno. Zikrê Homê rê çiqa vajo Allah nerm beno, zê lastikî dima şino, yanî tembelî, batilayîş ci rê nêvirazeno. Çiqa vajo qelbî nerm beno û şino. Çiqa zikir bikiro, yanî batilayîş ci rê çin o, çira qelbî nerm beno, yo dima şino, çîko nerm o, nêvisîyeno. Ne qelbî wextê zikir nêkiro, wişk o. Wextê zaf ant şikeno. Naye ra fasix nêşkeno zikrê Homê bikiro. Naye ra merdim zikrê Homê daîmî zaf bikiro, elametî selah yo. Merdim fasix, merdim dînsiz, merdim ehlî bid'et, ayna nişkenî zikrê Homê bikir. Minafiq nişkeno zikrê Homê bikir. Çira qelbî sert. Çend rê va, visîyen çi ken, şikeno. Visîyeno, lakin wexto qelbê mumin bi zikrê Homê Teala mutmaîn ben, bawerî bi Homê Teala virazîyeno. Wexto bawerî bi Homê Teala virazîya, qelbî nerm beno. Wexto qelbî nerm bi, çiqa banco yeno antiş. Zê lastik çiqa banco derg beno. Çiqa wi şêro wi dima şino, nêvisîyeno. Çiqa vajo Allah daha zaf derg beno, derg beno, heta wi bi xwu vindiro. Yanî çimkî qelbî nerm beno. Ve telînu qulûbuhum. Milayim beno, nerm beno qelbîn. Bi zikrîllah, bi zikrê Homê, çiqa zikir bi qelbî nerm beno, dewam keno. O bawerî virazîyeno. Bi zikrê Homê bawerî virazîyeno. Wext esasen emelî salih çira virazîyeno? Bawerî ra virazîyeno. Wext bawerî merdiman temamen bi Homê Teala bibo, emelî merdiman beno salih, merdim gunana dûr şino. Çiqas bawerî kêm bibo, daha xêrana dûr beno. Heta bawerî bixelisîyo, gunê xêrî xelisîyeno. O nizdî gunan beno, xêrana dûr şino, wexto zikir nêko. Merdim wexto zikir kerd, şer ra dûr şino, nizdî xêran beno, hêdî xêran şino. Çimkî bawerî virazîya, wexto bawerî virazîya, sekîne qelbî de yew sekîne, yanî sukûnetêk Homay Teala qelbî de îhsan keno. Ew sekîne beno nûrî îman, roşnayî ci rê virazeno. Şimdi mesela enka eno lambe îta çinî bo, ma îta beno zulmet, ma yewbînan nêşinasnên, ma yewbînan nêvînên. Lakin ka ma bi wasitê ena nûr ma yewbînan vînenî. Heqîqetan vînenî, eno camî de kam esto, kam çin o. Şekilê ena camî, wezîyetê ena camî, telikî kam sipî û sir û sîya û ma pê bi ena nûr zanê. Wext eno nûr çinî ma çik nêzanê. Ena wext nûr kot qelbî merdiman, nûr îman. Merdim bi wasiteyê nûrî îman manê xêran zono. Manê gunan zono. Zano cennet çi yo maneyê. Zano maneyê cehennem çi yo. Zano maneyê îbadet çi yo. Maneyê limaj çi yo. Maneyê zekat çi yo, rocu çi yo, hac çi yo, ena pêr ci rê malum beno. Wextê malum bi zana, beno alimî in wezîyetan. Lakin çi wext beno eger nûr bibo. Wextê nûrî çinî bo, tarîtî kufr o. Nûr îman o, roşnayî. Ino roşnayî tarîtî yê zey yewbînan nîyo. Merdim di roşnayî di bi başq o. Merdim di tarî di bi başq o. Ina ay ra Merdimo musulmanê îmanî bibi, nûrê îmanî bibi, ew musulmanî başqe o. Ew mu'minî nûrê îmanî çinî, wij başqe o. Bi emel men zono. Men şiklî de hanîya men zono. Çira? Inka nûr, yo elektrîkêk bikir cêbê xwu, ça bikir, eserî aseno, nêno nimtiş. Ina wextê nûrî qelb, ew letîfeyê nûr, wextê tabik û bivej, ew nûr daîma aseno. Yo raştî qelbê merdiman do. Yo letîfe, yo ampolêk zaf rind o. Dinya roşn keno. Ina ew ampol heqaîqan, manê eşya, manê ayeta, manê Quran, manê peyamberî, manê axiret, ê dinya pêr bi merdiman dano zanayîş. Çimkî ina nûr senî ka bi ma ino dano zanayîş, ma rê ilim virazeno. Ew nûrê îman jî merdiman ilim virazeno. Ew nûrê îman pîlî zikrê Homê o. Wextê zikrê Homê kerd, mutmeîn bi, zaf beno rind. Heta qelbê mu'min zê radyo, zê teyp, zê televîzyon o. Verî, çî, wextê peyamber de, sahabê peyamber, êyin radyoyin bi, dûr ra veng guretên, veng dêne, veng guretên, televîzyon, çî, yanî heqaîq, manê eşyan, Lewh-i Mehfûz bi ew televîzyon dîtên, ilim ci rê virazîyê. Mesela zê Hezretî Umer radîyallahu teala anhu rojî cum'e xutbe wendên, li Nihawend de, hudûdê Îran de, a pênîyê Îran de, memleketê Nihawend, ordî Îslam di halê îstirahet de bi. Ordî Îran, 80 hezar ordî eskerî Îran waş, fuceten yew baskın virazo. Ordî Îslam çira çî nêguretibi, qereqol, tertîbatî, muhafizî nêguretibi. Qumandanî Îran hin wezîyet dî, va ez baskın virazena, nişka, fuceten enê na pêr esî pêr kişena. Di halê îstirahetî yew newalêk dî. Hezretî Umer Homay Teala pê dal anî, anî dî ordî di halê îstirahet o, muhafiz quwetî qereqolî çin o, yew newalêk dî o. Ordî Îran 80 hezar muselleh qayme ra vejêno, bê biko lewi, lewi ra acêr bêro. Eger bikotê lewi xwu ra, ordî Îslam temamen esîr bîn, amin kiştiş. Wextê wezîyet vîneno, vanê ya Sarîyetu el cebel, el cebel. Emir dano qumandanê xwu. Emir dano qumandanê xwu. Vano kue, kue. O temamê esker ordî Îslam kafir eşnawên. In vengê Emîrê Mumînîn o, vano ra de şêrên kue. Tehlike kue ra yeno. Ama her kes kalmê xwu keno. Tikî meslehetî eşyayê hema ca verdeno, her kes kalmê xwu keno, remeno. Bi lewi konî ordî Îran yew boğazêk, ay boğazî de yeno, hay ên bi sehabeyan çin o. Vîneno vano, Allah, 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 sehabî tirî kalmê xwu genî konî mîyanî. Wextê konî mîyan, ên xwu şaş kenî. Sehabî vanî ma da pêr, da boğaz, gul ên şî, ningî ma resîn, ma ginên û awar. 40 hezar esker Îran telef bi da boğaz. 40 hezar jî rema. Ordî Îslam muzafferîyetêk zaf pîl guret. Ew 40 hezar dima kot, ay pêr esîr guretî. Banê cume, limajê cume xelisîyeno. Hezretî Elî persen, ya emîr mumîn, ew çi bi tu xutbe wend, tu va ya Sariyetu el cebel, el cebel, ew çi bi tu va? Vana, min dî ordî ma di halî îstirahet de bi, duşmin baskın vet, viraştên. Mi tehemil nêkerd, mi emir da. Qumandanî da. O, mi emir da, mi va, sê xwu bêrin, hücum bikirin, şêrin ku Homay Teala nusret da. Vanê hot roj dima mizgîn yeno. Medîne ma 80 hezar ordî Îran malum kerd. Sîlahî her çî ma esîr guret, pêr mi bi xenîmet bi ma. Mizgîn yeno Medîne. Vanê şima çi kerd la? Vanê ma rojî çi bi îstirahet. Ma xwu cilmilî xwu şitên. Ma her kes xwu îstirahet, qumandan îstirahet da. O vengê Hezretî Umer ame ma, qîra va, kue, kue, hadî. Ma hema her çî xwu ca verda. O ma jî heqeten ordî amên. Eger ew deqe de ma nêşîn, ma pêr amên kiştiş, ma bîn esîr. Wextê ma şî, wî kotî baskın. Hayê mi ma çinî, ma kot mîyan, ma karwan da. Da boğaz pê kişt, ma xalib bî. Çira? Yanî ew nûr îman di Hezretî Umer de bi. Yanî temam erd, ezman di binî emrî de. Misir de, Misir guret. Ehlî Misir her ser yo kenêk xebetê micawerat berdê eştê Nîl. Vatên padîşahê Nîl est. Ma eno kêna danî lajî û aw bidi ma. Wextî yeno aw nîyeno. Anî yo kênêk xebetênî benî adet xwu ser. Sahabî van eno çi yo? Vanê la, kênêk ma nêdî lajî padîşahê Nîl. Aw nêdano ma. Ma emser pê gez bermirên. Ma ena kêna xwu rê erînaw. Ma micewherat ma benî erzenî Nîl. O wi kono Nîl, padîşahê Nîl aw dano ma. Sahabî ma, ma çi ke nêzanê. Eno qetl o. Ena kêna şima senî benî kişêne? Qetl o. Heram o. Wellahî vano ma nêzan çira wa heta ma pêr gez ber vinên, wa en kêna bimiro, se beno? Vano nê ma qebul nêkenî. Şinî Amr bin As walî ra vanî. Walî qumandan xo jî vo yeno vano, nîya vindirê. Ma bê emrî emîrê mumînî ina gurey şima misade nêkişt. Ma xeber danî Hezretî Umer. Hezretî Umer çi emir kerd, bancî emrî senî bi ma zî kenî. Ma nêverdê, a kêna ci ra, yi ra gîn. Vanî wa emanet vindirû, berên. Wext emrî Hezretî Umer ame çi va zî, ma zî, şima zî bikî ma zî. Vanî peki. Şinî vanî yew kağidêk nuseno. Nîr ra vano, vanî in kunte tecrî bi emrîllah. Vecî eger tu bi emrî Homê carî benî ceyamê yenî bê. We in lem tekun tecrî bi emrî, eger tu bi emrî Homê nê, bi emrî xeyrî Homê yenî, îhtîyacî ma bi tu çin a. Yew kağidêk nusen, vano berê. Uca awcê ku kêna şima erdên de, ino kağid berzên, herindê ay kêne de ino kağid berzên. De ege awê nî, biraz waz kênê xwu berzên. Sahabî şinî, Umer bin Abdulezîz, Amr bin As walî şinî pêr hazir benî, kênê xwu anî her çî. Vanî de şima vindirên ka, awcê ku şima kênay xwu erdên de teslîm kenî, ma bimojnî. Ma zî mektubê Hezretî Umer esto, ma donî Nîl. Eger Nîl qebul kerd, zey bij, xwu ra mesele xelisîyo. Eger nîkerd, şima se kenî bikin. Senî benî kağid erden, kağid reseno aw, nêresen aw, sarê aw, binê aw, her ci yew rêk de 10 metre wurda. Yanî yew anekî de, nê ki cora yeno. Ama her ca de 10 metre wurda. 8 metro serrî yin verîn zêde tê uzun. Pêr vênenê akşam uca benî musulmanî. O vanê her çî di binê emrî xelîfe do, di binê emrî musulmanan do. Vanê mîr senî îtaê Hezret Umer kerd, derhal her ca do. Hima jî nîr nêvindet. Daîma da wextê xwu de wurzen. Yanî qehtî ci rê di nîr nêvirazîyo. Di Medîne de yew rêk erd hecîyo. Hezret Umer yew qamçî da pir vat vindir. Hema jî Medîne de ci rê erd nêhecîyo, ço nîno. Pêr konu kotin emrî yin, bin emrî yin. Nûrî îman di qelbî yew însanêkî de bibo, temam tekamul bikir. Yanî dûr ra veng geno, veng dano, vîneno, çîk nêbeno mane. Ama bê televîzyon, bê radyo, bê teyp veng geno, veng dano, qisedayîşan geno, çîyan geno. Eger zikrî Homê Teala bikir, di zikrî Homê Teala dewam bikir, xwu muharrematan, newahîyan xwu muhafize bikir, aw nûr daîma zêd beno, ci rê îlim virazeno, beno alim, beno zana, her çî Homay Teala pê dano zanayîş, bi wasiteyê a nûr. Naye ra zikir zaf mewqeyêkî di îbadet di, di şerîet di zikir mewqeyêkî pîl esto. Çira ayet zaf behsî, se ayet esto behsî zikir keno, medhê zikir keno, medhê zakiran keno. Resûlê Ekrem zaf medhîn kerdo. Ena zikrî eşkera jî beno. Cehrî, Allah, Allah, Allah. Ena vanê zikr cehrî. Ena wextî yewaş vanê kî qe vengî tu yeno, tu aw zikr xefî. Zikrî sirrî yo. Aw tu qelbê xwu de kenî, ew exfa û rêk. Yanî hinî elaqeyê zon û veng tede çin o, qelbî û tefekur o. Tefekur di xelq erd de, xelq ezman de, di namê Homê de, di sifatê Homê de, di zatê Homê de tefekur nêno kerdiş. Vano tefekurê aqîbetî axiret keno, cennetî, cehennemî. Kî wext beno yo nûrêk zaf muhîm virazîyeno, eşkeno zê televîzyon nûrêk zaf pîl o. Ew nûr wext virazîyo her ca eşkeno vîno, beyt vîno, eşkeno ferta rê zê brûsk dano piro, eşkeno cennet, nîmetî, şeklê cennetî, nîmetî cennet vîno, ba wasiteya zê yo berq ki virazîyeno. Yanî ruşd û selah bi zikir virazîyeno. Ay ra gerek zikir, ti en fikrî, zikrê tu fasîh bo, wextê tu cehrî kenî. Gerek fasîh tu fek ra vejîyo. Allah, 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 Allah. Gerek ena şekil bo. Yanî el, el, xelet gerek bo. Gerek sert bo. Wextê vindesnayîşî de hîrin de vindiro. Înî çikê usulîn eşt. Yanî hinî elaqeyê zon û veng. قياما وقعودا وعلى جنوبهم.